Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala malam hari ini kita dikumpulkan untuk kembali mempelajari ilmu yang sumbernya dari Allah dan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baik yang keluar langsung dari lisan suci beliau atau dari lisan para pewaris-pewaris beliau yang bisa memberikan kita petunjuk untuk berjalan di jalan yang lurus yang apabila kita berjalan di jalan tersebut maka akan mengantarkan kita kepada kemuliaan yang hakiki di sisi Allah Subhanahu wa taala. Lalu setelah kita mendapatkan kabar demi kabar dari Rasul sallallahu alaihi wasallam, di sana kita mengetahui bahawa muamalah atau perlakuan Allah kepada kita kelak pada hari kiamat itu tergantung dengan bagaimana kita memperlakukan saudara kita ketika kita di dunia. Oleh karena itu Al Imam Ali Zainal Abidin beliau berkata, "Laisa fid dunya syai'una a'wanu min al-ihsan ila al-ikhwan." Tidak ada di dunia ini sesuatu yang paling bisa menolong kita kelak pada hari kiamat kecuali perbuatan baik kita dengan saudara kita. Oleh karena itu apabila kita diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bisa berbuat baik kepada saudara kita, maka bersergalah. Karena apabila kita berbuat baik untuk saudara kita berarti kita dikehendaki baik oleh Allah Subhanahu wa taala, jangan pernah ditunda. Jangan berkata nanti saja, santai dulu. Karena akan tiba waktunya ketika kita ingin menolong saudara kita, ketika itu kita tidak diberikan kemampuan oleh Allah. Ketika kita diberikan kemampuan, gunakan kesempatan tersebut. Jangan pernah ditunda-tunda, karena akan datang waktunya ketika kita ingin menolong saudara kita, tetapi kita pada saat itu sudah tidak mempunyai kemampuan untuk menolong saudara kita. Oleh karena itu, ya. berwasiat seorang kakak kepada adiknya yaitu Sayyidina Hasan kepada saudaranya Sayyidina Husain radhiyallahu anhuma wa ardahum wa alaihim assalam beliau berkata kepada adiknya adiknya ini i'lamu anna hawai janas ilaikum minni amillahi azza wa jalla alaikum ketahuilah bahwa hajat-hajat manusia yang tertuju kepada kalian itu dari nikmatnya Allah kepada kalian semuanya. Ketika kalian bisa menolong mereka itu adalah nikmat Allah. Gunakan kesempatan tersebut. Karena Rasul sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Tuba liman ja'alahullah mafatih lil khair wa magalik lishar. Beruntung manusia ini apabila dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala Sebagai kunci-kunci pembuka pintu kebaikan, maksudnya dari orang ini terbuka semua pintu kebaikan dari orang-orang yang ada di sekitarnya. Namun, celaka yang sebenarnya adalah orang-orang yang ketika hidup di dunia ini dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala mafatih Lishar kunci-kunci pembuka pintu keburukan yang dahulu tidak ada kejelekan ini gara-gara orang ini akhirnya ada. Akhirnya orang yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai kunci-kunci pembintu kebaikan tersebut walaupun sudah terputus nafasnya tetapi kebaikannya akan terus mengalir karena kebaikan itu ada karena jasanya dulu ketika hidup di dunia. Maka merekalah orang-orang yang beruntung yang sebenarnya. Namun sebaliknya Orang-orang yang celaka adalah ketika nafasnya terputus tetapi kejelekannya akan terus mengalir karena kejelekan itu ada karena adanya dia dahulu ketika hidup di dunia, ketika hidup di dunia. Beliau berkata, ketahuilah bahwa hajat manusia kepada kalian ketika kalian orang-orang lari kepada saya untuk meminta hajatnya itu dari nikmat Allah Subhanahu wa taala karena sedikit orang yang dimuliakan dengan itu. Ya. Fala tamallu ni'am Fata'udu nik Fata'udu nikomah Jangan pernah bosan ya dengan nikmat tersebut Jangan pernah mengeluh dengan banyaknya Datangnya manusia kepada kalian untuk minta tolong Kalau sampai kita mengeluh dan tak kuat dengan itu semuanya Akan berbalik, akan menjadi siksaan kepada kita semuanya Wa'lamu Ketahuilah kata beliau Annal ma'ruf yuksibu hamdan wa yu'kibu ajron bahwa kebaikan yang kita lakukan itu akan membuat kita ini menjadi manusia yang mulia di sisi orang yang kita berbuat baik kepadanya dan akan mendapatkan pahala yang agung kelak pada hari kiamat akan terlihat baik kita ini di depan orang yang kita to yang kita tolong al alma'rufa rajulan seandainya kalian melihat bahwa kebaikan itu digambarkan sebagai seorang laki-laki kata beliau La ra'aytumuhu rajulan hasanan jamilan maka kalian akan melihat wajah orang ini adalah wajah yang paling tampan ya orang bahagia ketika melihatnya semuanya ketahuilah walaupun mungkin wajah kita biasa-biasa saja ya tapi akhlak kita bagus kita banyak berbuat baik maka akan terlihat indah di mata orang yang melihat kita Namun sebaliknya setapan apapun wajah kita tetapi ahlak kita ketika kita tidak baik dan kita banyak mengganggu orang lain akan terlihat buruk walaupun dengan setampan apapun wajah yang kita miliki. Maka ketahuilah kata beliau seandainya kebaikan itu digambarkan sebagai seorang laki-laki maka kalian akan melihat ini adalah laki-laki yang paling tampan yang setiap mata akan bahagia ketika melihatnya. Ya. Yeah. Ya fukul alamin yang akan mengungguli orang-orang semua yang ada di sekitarnya. Dengan kebaikannya bukan dengan ketampanan wajahnya. Namun sebaliknya. Ya, walau ra'aitumul lu'ma rajulan. Seandainya kalian melihat sebuah keburukan itu adalah seorang laki-laki, la muhu rajulan mustamajjan. Niscaya kalian akan melihat ya laki-laki tersebut adalah laki-laki yang paling jelek yang ada di sekitar kalian walaupun wajahnya tampan. Paham ya? Ya. Tanfiru minhul qulub yang hati tidak senang ketika berkumpul dengannya. Bagaimanapun itu, ketika kita melihat ada orang yang lidahnya tidak terjaga, sukanya mengganggu orang, maka kita ketika melihat wajahnya saja hati sudah tidak senang melihatnya. Ya, wa tughaddu minhul absar, tutup mata dah. Aku pengin melihat orang yang seperti ini. Karena bisa merusak hati. Mujarrad melihat saja, melihat saja kita sudah tak senang. Ada berapa banyak manusia yang kita kita melihat saja kita bisa ingat sama Allah Subhanahu wa taala. Melihat wajah mereka semangat ibadah kita. Ya. Melihat wajah mereka, ya, kita langsung terkenang dengan akhirat. Tapi berapa banyak manusia yang ketika kita melihat wajahnya saja keras hati kita hilang ingatan kita dengan akhirat muncul kecintaan kita kepada dunia hanya sekedar melihat saja ya hanya sekedar melihat ya oleh karena itu kata beliau menjada sada orang yang dermawan akan jadi pemimpin akan dituankan oleh orang-orang yang ada di sekitarnya. Kalian masih terlihat mulia di sisi orang yang melihat kalian selama kalian tidak mempunyai hajat kepada mereka. Saya ulangi lagi: kalian masih tetap terlihat mulia di mata orang yang melihat kalian selama kalian tidak mempunyai hajat kepada mereka. Apabila kita mempunyai hajat kepada orang yang kita minta tolong, maka hilang kemuliaan itu akan terlihat hina dengan sendirinya kita ini. Ya, itulah manusia biar tahu kita ini. Ya, satu kali, dua kali, tiga kali tidak senang orang yang bantu kita kalau kebanyakan minta tolong. Tapi beda sama Allah subhanahu wa ta'ala. Kita justru diminta untuk terus kita ini mengangkat tangan dan meminta kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Faham ya? Wa man bahila dhalla. Orang yang bakhil akan hina dia, tidak disenangi. Makanya bahasa gampangnya ini ya, berteman dengan orang yang dermawan walaupun bodoh, walaupun agak fasik sedikit, itu jauh lebih baik daripada berteman dengan orang alim ahli ibadah tapi bah, bakhil. wakil Karena itu orang dermawan itu ya dekat dengan surga, jauh dari api neraka. Dan dicintai oleh manusia-manusia yang ada di sekitarnya. Sebaliknya, orang yang bakhil itu dekat dengan neraka, jauh dengan surga. Dan tidak disenangi dengan orang-orang yang ada di sekitarnya bagaimanapun. Paham ya? Semoga mendapatkan manfaat dari perkataan beliau semuanya.